Wszyscy dobrze wiemy, że jednym z głównych aspektów customowych klawiatur mechanicznych jest dźwięk, jaki wydają one podczas pisania. Jedni wolą thok, inni klak, ale są też osoby, które preferują ciszę. Lub po prostu nie mogą sobie pozwolić na wydawanie zbyt donośnych dźwięków, gdy inni wokoło próbują spać lub skupić się na swoich zajęciach. I tu z pomocą przychodzi Akko ze swoimi nowymi switchami Silent. Mamy nie jedną, a dwie nowe propozycje cichych switchy od Akko. Liniowe Fairy oraz Tactile Penguin. Pokażę Wam dziś oba te przełączniki. Będzie też sound test i dam Wam znać, jakie są moje odczucia z korzystania z Silent Switchy. Przełączniki te dostałem do testów od Akko. I od razu przypomnę, że jeśli planujecie zakupy klawiaturowe, to na stronach akkogear.de oraz akkogear.eu macie 10% zniżki z kodem PIXEL. I to nie tylko na Switche, ale też na cały asortyment. Zacznijmy od Fairy Silent. Są to przełączniki liniowe, stosunkowo lekkie. 55 g bottom-out, pełny dystans 3,3 mm, aktywacja na wysokości 2 mm przy 50 g siły nacisku. Są one w ładnych, pastelowych kolorach, housing jest wykonany z nylonu, a stem z POM. To, co sprawia, że są one silent, to kawałki silikonu na prowadnicach trzpienia, które absorbują siłę uderzenia zarówno przy wciąganiu, jak i odbiciu switcha, co niweluje wydawany przez nie dźwięk. Na stemie znalazłem śladowe ilości smaru, ale jak dla mnie jest to za mało, żeby nazwać je fabrycznie smarowanymi przełącznikami. Są one dość szorstkie i ręcznie smarowanie na pewno by się tu przydało. Za to nie wydobywają się z nich niechciane dźwięki jak pingowanie. Posłuchajcie, jak brzmią w klawiaturze. Sponsorem tego filmu jest PCBWay. PCBWay to producent płytek drukowanych PCB Online. Jeśli zawsze marzyliście o stworzeniu swojego projektu klawiatury, albo może potrzebujecie wymienić niedziałający PCB w swojej klawiaturze i macie plik z projektem, możecie to szybko zrealizować z PCBWay. Czy to proste, jednowarstwowe, czy bardziej skomplikowane, wielowarstwowe PCB, wraz z PCBWay możecie stworzyć praktycznie dowolny projekt dostosowany do Waszych potrzeb. Ale PCB to nie wszystko. Może chcielibyście wyciąć własną, niestandardową budowę do klawiatury? Dzięki usługom CNC i druku 3D również jest to możliwe. Dodatkowo mogą dla Was to wszystko na miejscu złożyć i przetestować. A wszystko to w konkurencyjnych cenach. Nie odkładajcie swoich projektów na później. Zrealizujcie je z PCBWay na pcbway.com. Teraz czas na pingwiny. Kolorystyka podobna do Akko Piano, z tą różnicą, że stem jest tutaj pomarańczowy. Housing, tak samo jak w przypadku Fairy, jest wykonany z nylonu, a stem z POM. Są to dość delikatne taktile. 60 g bottom-out, pełny dystans również 3,3 mm i aktywacja na wysokości 2 mm przy 48 g siły nacisku. Bump tutaj zaczyna się już na samym początku, co akurat mi odpowiada. Tu również znajdziemy wyciszające kawałki silikonu oraz śladowe ilości smaru na stemie. Z racji tego, że są to przełączniki tactile, szorstkość nie jest tak wyczuwalna i można by się obejść bez ręcznego smarowania, jeśli nie chce nam się tego robić, choć byłoby to raczej zalecane. Pingowania tutaj też nie uświadczymy. Jak dla mnie są może trochę za lekkie, ale feeling z pisania na tactile silentach jest ciekawszy niż na zwykłych liniowych. Oczywiście w obu przypadkach będzie odczuwalna ta miękkość spowodowana amortyzowaniem trzpienia przez silikon, ale w przełącznikach tactile łatwiej jest nie wciskać ich do samego końca, przez co można zminimalizować to odczucie. Posłuchajcie Akko Penguin w akcji.
Ja osobiście uwielbiam long wall switche zamocowane na aluminiowym plejcie i ich donośny dźwięk przy klikaniu. Ale potrafię również docenić cichą klawiaturę. Są momenty, w których moje klikanie denerwuje resztę domowników i wtedy takie silent switche ratują sytuację. Dodatkowo na Tactile pisze się bardzo przyjemnie i nie czuć, jakbyśmy mieli pod palcami klawiaturę membranową. I dlatego ja osobiście z tej dwójki wybrałbym Akko Penguin. Ale jeśli przełączniki Tactile to nie wasza bajka, to Akko Fairy będą jak znalazł. Warto je tylko najpierw przesmarować. A co wy sądzicie o switchach Silent? Które z propozycją Akko chcielibyście mieć w swojej cichej klawiaturze? Dajcie znać w komentarzach, a ja się żegnam. Trzymajcie się, cześć.